Tervist, mina olen Liisa Enda vastutustundliku ettevõtluse foorumist. 2 aastat on Euroopa tasandil käimas olnud projekt EU Talent, kus ka vastutustundliku ettevõtluse foorum on oma osa andnud. Kuid samal ajal on 2 aastat olnud ka Eesti tasandil väga äge projekt käimas, nimelt Practicum Laude, mis siis inspireerib ettevõtjaid looma sisukaid praktikakohti ja neid ägedaid praktikante tuuakse välja ja suisa autasustatakse. Ma olen täna Tööandjate Majas, Eesti Tööandjate Keskliidus ja minuga istub Anneli Entson, kes on siis Tööandjate Keskliidu haridusnõunik ja tema veab nii Practicum Laudet kui siis ka ühte teist põnevat projekti, mis inspireerib tööandjaid looma kihvte praktikakohti. Hei Anneli! Tere! Alustuseks tutvustan neid projekte, mis meil Eesti tasandil käimas on, et arendada sellist praktikakohtade sisukust. Nagu juba mainitud, eks ju, et me teeme siis parima Practicum Laude konkurssi just selleks, et tunnustada ja välja tuua noori, kes on väga tublid olnud oma praktikaülesandeid sooritades, võtavad seda praktikat tõsiselt, näevad sellest enda tuleviku ehitamise võimalust. Ja loomulikult seeläbi me tunnustame kindlasti ka neid juhendajaid, kes praktikante juhendavad ja ka ettevõtteid mõistagi. Ja teine konkurss on meil tõepoolest siis ettevõtetele eelkõige suunatud siis parima praktika koha konkurss, kus me toome esile just ettevõtted ja taas jälle need juhendajad, eks ju, kes siis praktikakohti pakuvad, teevad seda väga läbimõeldud süsteemselt ja tõesti on koostanud suured programmid enda ettevõtetes juba selleks, et tööjõudu koolitada ja värvata. 2 aastat on olnud Practicum Laude. Kui kaua see teine projekt on olnud jooksnud? Ka see teine projekt, siis parima praktika koha projekt on ka 2 aastat. Me teeme seda kõike tegelikult ju koostöös ka sihtasutusega Innove ja Haridus-Teadusministeeriumiga, et see kõik koos on üks niisugune praktika ja õppimisõppe arendamise programm, mille raames me seda teeme. Millest selline idee sündis või mis see algatus oli? No võt, meie ülesanne ongi tööandjaid eelkõige teavitada sellest, et millised on ootused praktikakohtadele, kuidas õpipoisiõpet võiks läbi viia ja me tahame sellele teemale ja nendele ettevõtetele ja kogu sellele seltskonnale siis läheneda nagu võimalikult niimoodi põnevalt, ma ütleks, et läbi konkursside on väga hea seda teha, et me ühtlasi toome välja need parimad näited, need samad ettevõtted, need inimesed, kes seal ettevõtetes praktikat korraldavad, saavad ise rääkida. On muutuvad kõneisikud, kes saavad rääkida, mis on hästi, miks nad seda teevad, et me ei pea siit kontorist kusagilt ütlema, et on vaja nii või naa teha, et teiste näited aitavad siis järgmistel ettevõtetel jälle nagu enda süsteemi ülemad. Aga et noortele loomulikult seesama Practicum Laude, et noorte osas ka samamoodi võiks ikkagi rohkem seda sõnumit noorte hulgas levida, et praktika on õppetöö osa. See ei ole lihtsalt nii, et lähen, käin ära, saan allkirja kätte, eks ju, et läbisin, et kui õppekavas on ette nähtud, et pean praktika läbima, et siis ei ole lihtsalt, et palun pange mulle nüüd kirja, et ma olin, et see on ikkagi konkreetselt väga hea võimalus proovida neid koolis antud teadmisi praktiliselt järele, kuidas need paika peavad, õppida uusi oskusi, asju ja juba ka saada endale võib-olla kontaktid ja tulevikuks soovitaja kuskilt ettevõttest, kes aitab sul töökohta leida, võib-olla saad samasse ettevõttesse töökoha. Et see kõik on niisugune ütleme mõlemale poolele kasulik tegevus tegelikult nii õppijale kui töökohale, see praktikantide värgamine. Millised on kategooriad, mille põhjal siis hinnatakse Practicum Laudes praktikante? Sest teil on 3 kategooriat seal üleüldse, eks ju? Ja Practicum Laudes tõepoolest meil on siis kõrghariduse kategooria, kutseõppe
kategooria ja eraldi on ka õpipoisi õppe kategooria. Ehk siis õpipoisi õppe või töökohapõhine õppe, ükskõik kuidapidi nimetada, on siis ka üks võimalus eelkõige siis kutseõppes õppida või õigemini see on siis see õppevorm, kus 2/3 õppest toimub tegelikult töökohas ja 1/3 koolis ehk reeglin kutsekoolis. Väga praktiline. Hästi praktiline ja ma pean ütlema, et meie küsitlustele vastanud noored eelkõige toovadki kogu aeg välja, et nad tahavad võimalikult palju praktikat läbi praktika õppida, nii et ma arvan, et see õpipoisi õppe peaks olema noorele huvitav õppevorm, et järjest ma ütleks, et palju rohkemad võiksid valida selle õppevormi. Ja mul on hea meel ka öelda, et tegelikult koostöös Innovega on ka üks niisugune projekt käivitumas taas, kus pakutakse just eelkõige praegu keskkooli lõpetavatele noortele võimalust minna jälle õpipoisi õppesse ja me otsime praegu põnevaid ettevõtteid, kes tahaksid endale värvata niisuguseid noori. Praegu on käimas see? Praegu käisin, täna käisin just esimeses ettevõttes läbi rääkima. Milliseid ettevõtteid vaja on? Ma olen kindel, et võib-olla meie seast ka leiaks mõne. Ja meil on näiteks, oleme vaadanud, et võiks olla metallitöö ettevõtted, siis niisugune laonduse pool võiks olla huvitav. Ühesõnaga on vaja ettevõtteid, kus on siis käed külge töö. Jah, kus on võimalik kohapeal õpetada, kus on eelkõige vajadus uute töötajate järele ja samas on ka olemas inimesed, kes on valmis õpetama. Sa oled ilmselt kokku puutunud väga paljude praktikantidega ja praktikakohtade nagu sisuga. Et mis need võtmed oleks, et kuidas luua sisukat ja mõlemale poole sellist väärtust loovat praktikakohta? Praktika on ikkagi nagu üks osa õppetööst, mis tähendab, et praktikandil on oma praktika ülesanne reeglina. Nii et seda praktika ülesannet peaks praktikant kõigepealt ise teadma ja ta peab ise ka hoolt kandma selle eest, et ta teavitaks nüüd ettevõtet, kuhu ta praktikale läheb, et mis on nagu see praktika ülesanne, mida ta peab täitma või mis ta peab saavutama. Sa mainid seda muigega, et seda tihti ei öelda siis või? Ei, eks praktikante on ju ka erinevaid, nad tulevad erinevate eelnevate teadmistega või lähenevad asjale nagu erinevalt, et alati teate ise ka, et miks ma tulin teada, et õppe, on ette nähtud, et ma siis käin ära. Aga siin tõesti saab kool siis nagu eriti juba ette valmistada seda praktikanti? No kindlasti seda tehaks, eks ju, aga ma ütlen, et see ei ole nagu ainult ei ettevõttega asi ka. See ei ole ilmselt teha ainult ettevõtte asi, teha niimoodi, et kes iganes tuleb üle ukse läve, et tal oleks siis põnev, et see inimene peab paljudel ettevõtetel jällegi on asjad nii tõsiselt korraldatud, et neil on nagu lausa konkurss käib praktikantide kohtadele, praktikakohad on nagu hinnas ja käib nagu kõva rebimine, nii et kohati tuleb ju jälgida nagu erinevate ettevõtete kodulehtedel kogu aeg mingi konkursi avanemisi ja valmis olla noortel, nii et aga reeglina ikkagi nagu partnerkoole on ju eelnevalt sellest teavitatud ja ettevõtetel on tõesti hästi erinevaid lähenemisi, et kui me siin ka konkursile, just nende praktikakoha konkursile oleme saanud ettevõtete ankeete, siis sealt on ikka väga huvitav lugeda, kuidas erinevates ettevõtetes on korraldatud. Mõni annab näiteks praktikandile eelnevalt kõigepealt raamatu läbi lugeda, siis tuleb praktikandile väike tagasiside anda, kirjeldada, et mida ta nagu, et täiesti vahvaid asju võib olla, et eks on ju ettevõtte enda asi, et millist välja sõeluda ka praktikantide hulgast nagu need, keda nad tulevikus tahaksid näha enda ettevõttes. Ma mõtlen, et see on tegelikult hästi väärtuslik, kui sulle tuleb ettevõttesse värskete mõtete ja silmadega üks noor inimene ja siis vaatab nagu organisatsiooni seestpoolt. Et ilmselt see, kui ta on hästi tähelepanelik ja siuke asjalik, ta võib anda väga väärtuslikku infot organisatsiooni toimimise kohta. Võib-olla tagasisidet või võib-olla midagi hoopis paremini teha, et kas teil siukest tagasisidet on ka olnud? Ja absoluutselt, muidugi. Et meil on ka tõesti paljud ettevõtted on öelnud, et praktikant toob kaasa koolist uusi teadmisi ja tõepoolest võib näha mingit olukorda hoopis uue värske pilguga.
et see on üsna tavapärane arvamus, nii et me lausa soovitamegi seda, et kuna meie enda inimesed, meie liikmed on nii öelnud, siis võtke endale praktikant, proovige, kas te saate uusi teadmisi juurde, et see võib olla väga hea plaan. Riiklikult võiks olla mingil moel soodustatud praktikantide võtmine, et ettevõte näiteks saab mingit maksusoodustust või asja siis. Väga hea plaan, ma toetan seda. Muidugi võiks jah, aga on sellist asja kunagi olnud või tehtud või on teil mõtted liikunud selles suunas? No ütleme, et tegelikult on ju Eestis niimoodi, et praktikantidele ei ole kohustust maksta praktikaaja eest tasu. Paljud ettevõtted seda siiski teevad, tasustavad mingil moel praktikante, aga seda kohustust neil ei ole. Me oleme küll arvanud, et kui oleks selline maksusoodustus, mis näiteks eriti õpipoisiõppe puhul on, kus õpipoisiõppe puhul nimelt on ettevõttel kohustus maksta õpipoisile tasu, et ettevõtetele tuleks ettevõtteid nii-öelda motiveeriks kindlasti see, kui ka teatud maksusoodustus oleks. Just, et ettevõte kui maksab õpipoisile või praktikandile töötasu, et kui selle pealt ei peaks maksma täiendavaid tööjõumakse, siis see oleks nagu väga suur vastutulek kindlasti motiveeriks ettevõtteid. Aga seda ei ole jah. Võiks teha muidugi. Võiks teha. Alustame eelnõuga. No me ikka nagu vaikselt siin kogu aeg ikka koputame siin ja... Te olete Toompeale siin väga lähedal ka valitsus, Riigikogu, kõik nad on siin täpselt keskel. Tööandjate keskliit lausa asub Toompeal, nii et meil on sellega nagu hästi jah. Tead, räägi lõpetuseks nendest konkursitest. Praegu ju on võimalus uuesti osa saada neist. Jaa, parima praktikakoha konkursi me taas peatselt kohe avame. Nimelt on meil siis auhind parimale praktikakohale. Eraldi auhind on siis ka regionaalsele ettevõttele või regionaalsele praktikakohale, väikeettevõttele, mis ei tähenda, et väikeettevõte ei võiks nagu üldkategoorias või teistes kategooriates konkureerida, võib küll, aga et väikestel oleks ka eraldi võimalus veel, ka väikeettevõtte kategooria. Ja sel aastal paneme välja ka eriauhinna nendele ettevõtetele, kes välistudengitele on praktikakohti pakkunud. Sellise mõttega me siis lõpetame.